Oye, tú sabes quiénes somos. La Morfeo 08 en el control del bloque entero. Bajando por la avenida principal con el vidrio oscuro, el humo flotando y los bajos rompiendo el asfalto. No solo música, es la ley escrita en concreto frío. El respeto que se gana con sangre y sudor en cada esquina del barrio. En la sombra se camina derecho porque el que se tuerce no llega a la mañana siguiente en este juego. En los ojos en el retrovisor, buscando la envidia que siempre acecha. Cuando el brillo de la cadena empieza a molestar a los que no tienen visión, yo mantengo mi palabra como si fuera un contrato firmado con fuego. Aquí no hay espacio para los que hablan de más, o para los que venden su alma por un par de billetes sucios que no compran la lealtad de un hermano de verdad. Las reglas están claras desde que éramos niños, corriendo por los callejones sin salida, sabiendo que la familia es lo único que nos queda. Cuando el mundo se nos viene encima como una avalancha de problemas, siente la presión de los 8 golpeando tu pecho como un tambor de guerra, marcando el ritmo de los que nunca se rinden frente a la adversidad de un sistema que no quiere ver caer. No rompa el silencio si no tienes nada que decir, que valga más que el oro puro que corre por mis venas. La lealtad no se compra en la esquina ni se encuentra tirada en la acera. Es una corona invisible que solo los reales pueden llevar sin que les pese el cuello. Mira los ojos al enemigo y verás que el miedo vive en los que traicionan sus principios por una fama pasajera que se desvanece con el viento de la noche. La calle tiene su propio lenguaje y solo nosotros sabemos interpretarlo sin errores fatales. Un código sagrado que se hereda de los viejos que sobrevivieron a las tormentas muy fuertes y ahora nos guían con su sabiduría de acero. Cada paso que doy está calculado para proteger a los míos, para que nunca falte el pan en la mesa ni la dignidad en el alma, porque al final del día lo que queda es el nombre que construiste con tus propias manos. No importa cuántas veces intenten borrarnos del mapa, nuestra esencia está grabada en las paredes de cada sector, en los corazones de los que todavía creen en la palabra de hombre y en la fuerza de una unión que nadie puede romper, ni con las balas más frías del invierno. Caminamos por el fuego sin quemarnos, porque nuestra piel está hecha de experiencia y otros solo ven en las películas de acción de bajo presupuesto. Aquí la realidad supera la ficción. En cada esquina donde el peligro es un compañero de cuarto constante que te enseña a dormir con un ojo abierto y el otro vigilando la puerta. El 8 de la mafia suena como un trueno que anuncia la llegada de una nueva era, donde los humildes toman lo que les pertenece por derecho propio. No buscamos problemas, pero sabemos cómo terminarlos de raíz antes de que las ramas toquen nuestro jardín sagrado. Cada rima es una bala de plata, directo al corazón de los mediocres que intentan imitar un estilo que no pueden comprender porque les falta la sed. No rompa el silencio si no tienes nada que decir, que valga más que el oro puro que corre por mis venas. La lealtad no se compra en la esquina ni se encuentra tirada en la acera. Es una corola invisible que solo los reales pueden llevar sin que les pese el cuello. Mira los ojos al enemigo y verás que el miedo vive en los que traicionan sus principios por una fama pasajera que se desvanece con el viento de la noche. La calle tiene su propio lenguaje y solo nosotros sabemos interpretarlo sin errores fatales. Un código sagrado que se hereda de los viejos que sobrevivieron a las tormentas más fuertes y ahora nos guía con su sabiduría de acero. Cada paso que doy está calculado para proteger a los míos, para que nunca falte el pan en la mesa ni la dignidad en el alma, porque al final del día lo que queda es el nombre que construiste con tus propias manos. No importa cuántas veces intenten botarnos del mapa, nuestra esencia está grabada en las paredes de cada sector, en los corazones de los que todavía creen en la palabra de hombre y en la fuerza de una unión que nadie puede romper, ni con las balas más frías del invierno. Caminamos por el fuego sin quemarnos, por
Porque nuestra piel está hecha de experiencias que otros solo ven en las películas de acción de bajo presupuesto. Aquí la realidad supera la ficción en cada esquina, donde el peligro es un compañero de cuarto constante que te enseña a dormir con un ojo abierto y el otro vigilando la puerta. El 8-8 de la mafia suena como un trueno que anuncia la llegada de una nueva era, donde los humildes toman lo que les pertenece por derecho propio. No buscamos problemas, pero sabemos cómo terminarlo de raíz, antes de que las ramas toquen nuestro jardín sagrado. Cada rima es una bala de plata, directo al corazón de los mediocres que intentan imitar un estilo que no pueden comprender, porque les falta la fe. De los sueños rotos y las metas alcanzadas con el sudor de la frente. Mafia gigante acero marcando el territorio en el mapa del género urbano, con un sello de autenticidad que nadie puede falsificar. Por más que lo intenten en sus estudios de plástico, el bajo está tan pesado que hace temblar las estructuras de la ciudad dormida, mientras nosotros nos mantenemos despiertos diseñando el próximo movimiento maestro en este tablero de ajedrez gigante, donde cada pieza tiene un valor incalculable. La disciplina es la clave para sobrevivir en un entorno donde el caos es el pan de cada día y las oportunidades se presentan vestidas de peligro constante. Yo aprendí a leer las intenciones en las miradas antes de que las palabras salgan de la boca. Un instinto animal desarrollado en el asfalto caliente, donde los depredadores acechan a los que se distraen. Con el brillo de las luces de neón, mi palabra vale más que cualquier fajo de billetes. Porque si dije que iba a estar ahí estaré, aunque el cielo se caiga en pedazos sobre nuestras cabezas. No nos impresionan los lujos y detrás de ellos no hay una historia de sacrificio y valentía, porque sabemos diferenciar muy bien entre el oro verdadero y la fantasía que muchos venden en las redes sociales para ocultar su propia inseguridad y falta de rumbo. Tenemos el control de la frecuencia, ajustando los niveles de intensidad, para que cada golpe del kick sea una declaración de guerra contra la mediocridad y el conformismo que intentan frenar nuestro avance imparable hacia el trono, que nos espera con los brazos abiertos. El código de honor no se escribe en libros, se vive en cada decisión que tomas cuando nadie te está mirando. Y el camino fácil te tienta con promesas vacías de significado. Somos los arquitectos de nuestro propio destino, picando piedra desde abajo hasta construir un imperio que resista el paso del tiempo y las traiciones del destino cruel que a veces nos pone a prueba para verte. Estamos hechos realmente. Respeta el rango que no se compra con dinero, se gana con la constancia de los que nunca descansan, mientras el resto duerme el sueño de los justos. Mi gente sabe que aquí la lealtad es la columna vertebral de todo lo que hemos levantado desde las cenizas de un pasado que intentó borrarnos, pero solo logró hacernos más fuertes y resistentes a la presión del diamante. Juro, cada cicatriz en mi piel es una medalla de honor, un recordatorio constante de que cada batalla ganada nos acerca un poco más a la libertad total que tanto anhelamos desde que empezamos a soñar. Despiertos en los parques abandonados de nuestro sector natal. No permitas que las voces externas contaminen tu visión de lo que corre dentro de tu círculo más íntimo de confianza. En la calle el silencio es una virtud que se paga con la vida misma, si es necesario para mantener a salvo el núcleo familiar de las garras de los que buscan destruir lo que no puede entender. He visto caer imperios por una sola grieta de desconfianza. Por eso nosotros sellamos nuestras fronteras con el acero de la hermandad inquebrantable que nos une más allá del parentesco de sangre. Los hechos heroicos de la mafia son el latido del barrio, el pulso de una generación que no pide permiso para pasar, que simplemente abre las puertas con la fuerza de su talento y la convicción de que el mundo nos pertenece si tenemos el valor de reclamar, loco. Elegancia y poder, cada rima que escupo es un fragmento de mi alma expuesto a luz pública, una confesión de que en este mundo de lobos nosotros somos los que lideramos la manada con sabiduría y una mano de hierro envuelta en un guante de seda para no perder la clase en medio de la tormenta. Perfecto el código de honor,
no se escribe en libros, se vive en cada decisión que tomas. Cuando nadie te está mirando, el camino fácil te tienta, con promesas vacías de significado. Somos los arquitectos de nuestro propio destino, picando piedra desde abajo hasta construir un imperio que resiste el paso del tiempo y las traiciones del destino cruel, que a veces nos pone a prueba para de qué estamos hechos. Respeta el rango que no se compra con dinero, se gana con la constancia de los que nunca descansan. Mientras el resto duerme el sueño de lo justo, mi gente sabe que aquí la lealtad es la columna vertebral de todo lo que hemos levantado. Desde las cenizas de un pasado que intentó borrarnos, pero solo logra hacernos más fuertes y resistentes a la presión del diamante. Puro cada cicatriz en mi piel es una medalla de honor, un recordatorio constante de que cada batalla ganada nos acerca un poco más a la libertad total que tanto anhelamos desde que empezamos a soñar. Despiertos en los parques abandonados de nuestro sector natal. Estamos en un nivel donde la competencia desaparece, porque nuestra única lucha es contra el reflejo en el espejo, buscando superar nuestra propia excelencia día tras día, sin descanso ni tregua. El sonido de la mafia, Dolce Ceroche, es el himno. La ciudad no duerme y nosotros tampoco, vigilando el perímetro con la calma de quien sabe que tiene el poder absoluto en sus manos. Mafia, Choseiro ya activado. El sistema está saturado de frecuencias bajas que hacen vibrar hasta los cimientos de los rascacielos más altos. Esto es para los que viven el código cada segundo, sin distracciones, sin miedo, con el alma puesta en el juego que nos dio todo y nos enseñó que la única ley que vale es la de la palabra dada. No busquen mi nombre en las revistas de moda, buscan el respeto de la gente que camina el barrio sin escolta, porque su propia historia los protege mejor que cualquier blindaje. Aquí la jerarquía se respeta por mérito propio, no por herencia ni por suerte. En una rifa de barrios bajos he visto a muchos hablar de lealtad mientras afilan el cuchillo en la oscuridad, pero eso el tiempo los pone en su lugar más rápido de lo que tardan en gastarse el dinero sucio que obtuvieron traicionando a sus propios hermanos. Mi círculo es cerrado como una caja fuerte de un banco central. Solo entran los que han demostrado que su corazón es de acero y que no se rompen ante la primera ráfaga de viento en contra. Cada verso que escribo tiene el peso de una verdad incómoda para los que viven de apariencia, en un mundo de filtros y mentiras digitales que no aguantan un minuto en el mundo real, donde los errores se pagan con creces y el perdón es un lujo que pocos pueden permitirse cuando las cosas se ponen serias de verdad. El respeto es la base de la pirámide y nosotros estamos en el pico, mirando hacia abajo con la humildad de los que saben lo que costó llegar hasta aquí arriba. No olvides las reglas del juego si quieres llegar al final sin perder la esencia que te hace único entre tantos clones que caminan por la vida sin un propósito real más que el de seguir a la masa. Código de calle, la marca de los que no se doblan ante nadie, la firma de los que escriben su propia historia con tinta de realidad y beats que rompen el pecho. Siente el poder de la mafia o el Choseroide fluyendo por tus oídos, una corriente de energía pura que te conecta con la raíz de un movimiento que nació en la acera y ahora domina el mundo entero sin pedir permiso ni dar explicaciones a nadie que no entienda. Nuestro lenguaje es ripas. La noche es nuestra aliada, el manto que cubre nuestros movimientos mientras el resto del mundo está sumergido en un sueño profundo de mediocridad aceptada bajo la luz de la luna. Los códigos se vuelven más claros y las lealtades se ponen a prueba en cada esquina, donde el peligro es una posibilidad constante que nos mantiene alerta y vivo. No tememos a la oscuridad porque nosotros somos la luz que guía lo nuestro a través del laberinto de asfalto y hormigón, donde muchos se pierden buscando salidas que no existen. Cada decisión es estratégica, cada silencio es una jugada maestra de trevo, hermano, donde solo el que anticipa los movimientos del oponente logra mantenerse a salvo y con el control del territorio. No confíes en lo que te prometen el cielo sin haber pisado el infierno primero, porque solo el que ha sentido el calor de las llamas sabe valorar la frescura de la gloria alcanzada con honor y sacrificio constante en el campo de batalla. El respeto es la base. El respeto es la base de la pirámide y nosotros estamos en el pico,
Mirando hacia abajo con la humildad de los que saben lo que costó llegar hasta aquí arriba. No olvides las reglas del juego si quieres llegar al final sin perder la esencia que te hace único entre tantos clones que caminan por la vida sin un propósito real más que el de seguir a la masa. Código de calle, la marca de los que no se doblan ante nadie. La firma de los que escriben su propia historia con tinta de realidad y beats que rompen el pecho. Siente el poder de la mafia. Tu aceroche fluyendo por tus oídos, una corriente de energía pura que te conecta con la raíz de un movimiento que nació en la acera y ahora domina el mundo entero sin pedir permiso ni dar explicaciones a nadie que no entienda. Nuestro lenguaje era ripas. El camino fue largo y lleno de obstáculos que intentaron detener nuestro avance, pero la visión era clara y el motor de nuestra ambición nunca se quedó sin combustible. Hoy miramos atrás con la satisfacción del deber cumplido y el corazón tranquilo de saber que nunca traicionamos los principios que nos enseñaron nuestros mayores. En las noches de lluvia y frío, la mafia de 808 es más que un nombre, es un legado que estamos construyendo bloque por bloque, rima por rima, golpe debajo por golpe debajo, hasta que no quede un rincón del planeta que no haya sentido nuestra vibración sagrada. No es arrogancia, es la confianza de los que han pasado por el fuego y han salido más brillantes que nunca, listos para enfrentar cualquier reto que el destino decida ponernos enfrente, para demostrar una vez más que somos los reyes indiscutibles de este género que corre por nuestras venas como un fuego indomable que nadie puede apagar por más que. Atención a todos los sectores, la señal ha sido enviada y el código está activo en P. En cada rincón de la metrópoli mafia y chalaceto, él portándose desde la base secreta de los ritmos pesados y las verdades sin censura. No intentes sintonizar otra frecuencia, porque el poder de este bajo ha bloqueado cualquier otra señal de debilidad en el ambiente urbano que respira noche tras día con la intensidad de un volcán, a punto de hacer erupción sobre los hipócritas del sistema. En la calle se habla poco y se observa mucho, porque la información es alarma, más peligrosa en manos de los que saben usarla con inteligencia y precisión quirúrgica. Yo no ando buscando la aprobación de los que no conocen el peso de una responsabilidad de verdad, de los que nunca han tenido que elegir entre su propia seguridad y la lealtad a un hermano en momentos de crisis absoluta. Mi escuela fue la falta y mis maestros fueron los golpes de la vida que me enseñaron que la única forma de avanzar es manteniendo la frente en alto y los pies vientos sobre la tierra, sin importar cuánto dinero hay en la cuenta bancaria al final del mes. El respeto se construye con acciones, no con palabras bonitas que se las lleva el viento. Cuando llega la primera tormenta sería la puerta de tu casa. Por eso nosotros nos mantenemos firmes como robles, protegiendo lo que es nuestro y asegurándonos de que las nuevas generaciones aprendan el valor de la integridad en un mundo que intenta venderles que todo tiene un precio y que la moral es algo opcional para los que quieren tener éxito rápido y fácil. No traiciones tu esencia por un momento de fama que se va a desvanecer antes de que termine la canción que estás escuchando en este momento. La calle no olvida y la historia se escribe con los actos de valentía de los que decidieron seguir el código, aunque el mundo entero les dijera que estaban locos por creer en algo tan sagrado como la hermandad verdadera. Es el sonido de la calle, los de la mafia 8 ceros, retumbando en cada fibra de tu ser, con la fuerza de 1000 motores encendidos al mismo tiempo. Aquí no hay espacio para la duda ni para el miedo, solo para la convicción de que somos los dueños de nuestro camino y que nada ni nadie puede detener la marcha triunfal de un equipo que tiene el alta como bandera y el respeto como única moneda de cambio en este mercado de almas y sueños urbanos. Caminando por el valle de las sombras, aprendí que la luz más fuerte es la que llevas dentro de ti, la que nadie puede apagar por más que intenten sumergirte en la oscuridad de la envidia y el rencor. Cada rima es un escudo que me protege de las malas vibras de los que quieren verme caer, para sentirse mejor con su propia falta de coraje, para perseguir sus propios sueños con la misma determinación que yo tengo desde el primer día que piso un estudio de grabación. No me hables de código si no estás dispuesto a morir por ello.
Si tus palabras cambian según el color del billete que te pongan enfrente o según la conveniencia del momento político en el que nos encontremos. Aquí somos reales de una sola pieza, forjados en el fuego de la necesidad y pulidos con la lija de la experiencia. De campo que no se enseña en ninguna universidad, del mundo solo en la universidad de la calle, donde los exámenes son diarios y no hay segundas oportunidades a los que reprueban por falta de carácter. No traiciones tu esencia por un momento de fama que se va de panes vanetes. Antes de que termine la canción que te esté escuchando en este momento, la calle no olvida y la historia se escribe con los actos de valentía de los que decidieron seguir el código, aunque el mundo entero les dijera que estaban locos por creer en algo tan sagrado como la hermandad verdadera. Es el sonido de la calle, la voz de la mafia Batesairut, retumbando en cada fibra de tu ser, con la fuerza de 1000 motores encendidos al mismo tiempo. Aquí no hay espacio para la duda ni para el miedo, solo para convicción de que somos los dueños de nuestro camino y que nada ni nadie puede detener la marcha triunfal de un equipo que tiene y hay alta como bandera y el respeto como única moneda de cambio en este mercado de almas y sueños urbanos. Miramos al futuro con los ojos de un águila que acecha a su presa desde lo más alto del cielo azul, sabiendo que el momento de atacar es cuando todos los demás han bajado. La guardia por el cansancio o la falsa sensación de seguridad que da el éxito temporal. La mafia 808 es una maquinaria perfectamente aceitada donde cada engranaje cumple su función con precisión milimétrica, para que el resultado final sea siempre una obra maestra de poder y estilo inconfundible. No nos comparen con los que hacen música por moda, compárennos con los que hacen historia por necesidad de expresar la verdad de un pueblo que se niega a ser silenciado por los poderosos. Estamos aquí para quedarnos, para marcar una época y para dejar un legado que sea recordado por siglos como el momento en que el código de la calle se convirtió. Bienvenidos al clímax de la intensidad urbana, donde los hechos 8 no solo suenan, sino que dictan las leyes de la gravedad en este universo de concreto y sueños por cumplir. Mafia 8 presenta la conclusión de esta saga de lealtad y códigos de calle que han definido nuestra trayectoria. Desde el primer día que decidimos tomar el micrófono para contar la verdad que otros prefieren callar por conveniencia o simple cobardía frente al espejo de la realidad social que nos rodea constantemente. El respeto no se hereda, se construye ladrillo a ladrillo con la paciencia de un arquitecto que sabe que su obra debe resistir terremotos de traición y tormentas de envidia ciega. He visto muchos subir rápido como espuma de mar, solo para desaparecer con la misma velocidad. Al primer choque con la verdad en la calle que no perdona errores de cálculo ni falta de humildad en la cima del éxito. Ay, pariente, nosotros preferimos el camino largo, el de la resistencia y el de la integridad, que nos permita dormir tranquilos por la noche sabiendo que nunca le quitamos el pan de la boca a una hermana. Y vendimos nuestros ideales al mejor postor por un puñado de monedas de plata que no brillan en la oscuridad del alma. Mi equipo es una unidad sellada por el fuego de mi experiencia, compartida en los callejones donde la luz del sol rara vez llega, pero donde la luz de nuestra hermandad brilla con más intensidad que cualquier foco de estadio de fútbol profesional. Cada paso está respaldado por la historia de los que estuvieron antes que nosotros y nos enseñaron que el código es lo único que nos diferencia de los animales que solo buscan sobrevivir a costa de los demás sin importar las consecuencias. A largo plazo para su propia descendencia. No dejes que el ruido del mundo exterior silencie la voz de tu conciencia que te dicta las reglas del código sagrado que aprendiste en la calle. La lealtad es un regalo caro que no puede esperar de gente barata que solo busca su propio beneficio en cada movimiento que hace en este tablero de ajedrez, donde nosotros somos los reyes por derecho propio y por voluntad del destino que nos eligió para liderar esta revolución musical. Somos la mafia 8, el latido constante de una ciudad que se niega a rendirse frente a la adversidad, de un sistema que nos quiere ver de rodillas. El bajo es nuestra arma, las rimas son nuestras balas,
Y el respeto es nuestro escudo contra todo lo malo que intenta penetrar en nuestro círculo sagrado. De confianza y poder absoluto sobre nuestra propia realidad urbana, que dominamos con mano de hierro y corazón de fuego indomable. Al final del día lo que cuenta no es cuánto tienes en los bolsillos, sino cuánto respeto has acumulado en el corazón de tu gente y cuántas vidas has logrado inspirar con tu ejemplo de perseverancia y honor en el campo de batalla. La Mafia 88 no es solo un grupo de productores y artistas, es un movimiento global que representa la voz de los olvidados, el grito de los que luchan a diario por un futuro mejor sin perder